company APHLC pen ke wang athe ke la hello dak la pangap along bang cuma dengan la pangap bola itu nge dak ke tapat adu tapat area lo dak kumannya tu Karbiang Long pen theng pinang e pulo amat cuma tu mangi pulo la ke nitum area lo apot dak cuma tu authority pen permission and it long le pulau masih pula alam ke doi ko bang chula give and take policy ke claim hot ni liga chinia tengke give and take ke claim hot la Assam chief minister la pen ke Meghalaya chief minister tum ching wai lo give and take ajha ke tum Karbiang Long pen ta Jaintia district aphan pidet nang po la pen Jaintia district pen ta Assam tu la ta hala tu mai Karbiang Long potau pe Assam tu enang popular Assam tu bang en lo hala Barnihat Khanapara Jorabat beti hala tu bang en lo Assam tu mangi setal la ta Karbiang Long hala ta aprang hut Karbi Amri Karbi tu marecho area lo hala bangke Des Dumurah pa area bang lo hala ke hala ta Karbiang Long lo amanon ke Assam dum cerai det lo Kamrup district along si Papiludun Chok lo Kamrup district Kamrup metropolitan district along ba itu ngai pupu hala data Kangbulo la penda ka bang ta ko anlo ne ka kahodai itum sini dunde la ka sini ne pen jok sinon ke chokche ka che bohong ie ke dulu cuma tu mang si sini lo hala tu mang je than et lo na an ge tum area lo pu amadak itum Karbiang Long pen bang ke itum lai ho area ke bang pan pi et lo pu ge than tu thedet ko an lo mang pi da than thedet non an ta sini ne det la pen jok si non ka che bohong lo eni pupu ta jok si cuma pan pi et lo pu ante la ke Meghalaya pen si hadak theng pile edam ji pusta jat pusita Meghalaya pen permission pata enang po la pen jong si Meghalaya atum ta dak nang pi posonte itum pa nang pi posonte hala cuma atum ta itum pen si pata ta enang po la pula alam mange setan nono mange la pugali la block 1 block 2 area ke cuma atum bang itum hanang ipia bangke aware kom hala give and take policy long seta ituma council Karbiang Long autonomous council tum ta chikroy dun det lo la salam la potsi non kenang dia bangke Karbiang Long autonomous council atum la ko anlo makipidun la so area bang di market det nangi amat som det ni an ke chini pon ke Karbi atum tan ke itum la so long leke Meghalaya pan piat lo tang ho puang ke chini po piat lo pulo tang den ke ka chikur marja kam avelo hadak dobo matung ke Meghalaya pen le pata ta en na jata klem na mal tung ke atik chetia reng tu me mu chot ge da bang ke ada bang ke pata ke long da joy tu mu chot ji me ni da Karbiang Long ke pata ke long e sumpi la potsi la so lama bang ke nang sot ke la give and take policy long ko an lo ma ki pidun tang la so a area bang peklang dak ni non la hele boundary demarcate dat ni non la hele hala thengpia rong na cho la pulo la sila thengpia rong na ke puthak ta than thengpia rong ki ge itum ka chinia tenge Himanto Biswa Sarma la pen tuliram rong hang tum si ki air kom la bang ge la tum ko son lo ni sita jong si give and take policy long Meghalaya pan pidun edlo pulang te alang litung ko pisi hadaki edam na ima edam tame Meghalaya pen permission ended na lang non bang permission ended lo la tuliram rong hang si edam ret pusipu ke koi ke KSA tum han si ke koi rokom ako dong si Karbiang Long along le pidun delang lo dang te Assam police force tum people dudun clip oh kalang lo Jong si police tum a jurisdiction ave derlo Assam police tum ke claim a jurisdiction ave derlo la si la tum bangke non bangke longle boundary puthak ke la tum che dan dun nel la si police tum bang chini chini la si non bangke police tum le dono la pen social organization le dono la tum bangke property personal property ke raidun
Lapuson se ceplang chon. Kalang na. Ako ba Assam police ka aja ko velu lage kahodai tanga area ke lage. Meghalaya police si kam nang claim bomb po la si chuili tungidam langker cham yang hala. Skap po dimili tungidam. Hala dakta Assam police tum taki pupu si po hapu ke dam rinon dei non ke po si pupu ke ante. Assam police tum mga chini piat lo po. Da than thedet la pu ya lam mange. Council tum man than thedet ko an si ki pitang lo ma. La si la than serak nai ako thang wak be pitang lo po ante hadak lo jad leke edam pusita lage Meghalaya fancy permission enang ya lang litu. Kache bohong ya fan kay chok ya fan tribal la tung bong apa je chok ya kam ke claim la bang ke chok che pik lo. La tribal la tung bong che bohong lo te lage alle ke long ne ke bong go sena pen Bihar sena tu men la. Tribal dum che bohong po un anju bohong po la tu mange vote ki pihut prat jam po angala bongo sena Bihar sena tum ke i vet si vote pi vet po angala tum helo aning ke hang aphan kumar phan ma ka pe hai kang tum la bongo sena Bihar sena tum hala si hai po ang hala hai lo te hala bongo sena Bihar sena tum ke PGR VGR pen ta eviction da claim ke lo thang da claim ke sakurian da hala tum ban non ke che plang bom ateng si LP school master ka do anta bongali Bihari tum han si pilap bom po la puya kamang ke claim ge lage itum karbia tum hai ke lange karbia MSC karbia CM karbia EM karbia MLA karbia MP seta latunge bongo sena Bihar sena a vote pensi ke hai ke di la si latunga binonge bongo sena Bihar sena tum a MLA MP CM EM MLC lo latunge tabuya ange la hello non tribal dom bang ka pache bohong ra la bongo sena Bihar sena tum aning ke hang ateng election ke chepe hai ji la ke claim ja fancy la tribal tong bong kapache bohong akam claim be